Бүгүн Национальная библиотека исторической салаты гарыса хасарына Василий Никифоров күлүмнүр туунан икки саңа кенеген сүрөктөдүлөр. Архив документтергар онна материалларгар олоорбут кенегага бөдөн общественный политический деятель туунан уруккоттүгөр сырдадылла лекседях чакчылар документтер кирдилер. Онун научный хабаннах академической тагарынан болар. Василий Никифоров туунан өссө бир саңа кенегени эмие бичиккагата бешеттете манна күлүмнүр олоон туунан сихили суруллар онна бичиккагатын саха бастыгы көлөнө Рахтияхтарын туғынан анал сериядығар ан бастықынан кейдді. Василий Васильевич Никифоров антын күлімнері беге бастықтан тұран ұсалданыр бір дөйді вақпыт бұғыдан білен әбеткенені. Кені оран аспыт оғын бұ сылвар кәкке ғыларғы сен үйреті хататы бұд. Бастықы кені сақалы драманы сұрай біткей бұғыдан кенені біле бет. Қағыттары, журналары, театры, түрікті әбеткей бұғыдан, кене краевет бұғыдан, үчонай бұғыдан. Оныттан білен тұрар ұлаққан бәдің политический деятел. Бұл кенеге тақсыды білен тұрар ұлаққан солталақ. Қобірді ұрқы сылырғы таққы бұд кенегелерден ол бар онтан таңылған, тұғы бар сүйметі барыта ұлған, онына саңа материалларынан қобыра кене сетірілден берді ғады.